Hauzik thokliba langi saitheng asina Bharatdasu makhal makha kaya marumamada saitheng phongba hore. Miyamna awaba mayoknagadabasi yenglaga petrol amasung diesel gi mamal hanagumna lengdana thamnanaba central government na lauramba excise duty gi sang yamna hanthahankhre. Petrol amasung diesel liter amada lauba excise duty lupa tara hanthalagani haina lauthokre. Matung tarakpada petrol liter amada lauba excise duty lupa ahum oregani. Diesel gina central government na lauramba excise duty amata fauba lauraroi hairi. Excise duty hanthanaba central government na gazette notification amasu thokre. Notification asigi matung inna Imphal da hana piramba petrol gi mamal liter amada lupa marfutaraga mapanga subna kunga mga piramba do ngasi su adum lengdana leiri. Mataw asumna diesel liter amagi mamal lupa marfuga mga ga subna kunga taruk ado hauzik su lengdana leiri. Tawbatati central government na karamba revenue adudi satina hantharagani. Adumakpo petrol amasung diesel da marilainaba state government singna lauramba belu added tax sing adudi hauzik su karimata hanthadana thamli. Adumakpo petrol amasung diesel da marilainaba state government singna lauramba belu added tax sing adudi hauzik su karimata hanthadana thamli.